Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Вӑл шутра онкологи диспансерӗн хирурги комплексне ҫӗклеме укҫа-тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Федераци бюджетӗнчен ҫак тӗллевпе 360 миллион тенкӗ ытла килмелле. 195 миллионне ӗҫе янӑ. Ҫавӑн пекех медицина оборудованийӗпе тивӗҫтерессине те пӑхса тухнӑ. Унсӑр пуҫне тӑкаксемпе тупӑшсене саплаштарма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине сӳтсе явнӑ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал ҫӗршыв хыснинчен 800 миллион ытла килмелле. Ҫул-йӗр юсассипе тата ӑна ҫӗнӗрен тӑвассипе Чӑваш Енре патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсем мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ? Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес ӗҫ мӗнле пырать? Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Республикӑри транспорт министрӗ Михаил Резников ҫул-йӗр фончӗ кӑҫал 4 миллиард та 103 миллион тенкӗпе танлашнине пӗлтерчӗ. Юсамалли ҫулсен 75 проценчӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакансем пур. Ыттисен тӗлӗшпе конкурс пырать. Вӗсем утӑ уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Иван Моторин премьер-министр юсав тата аукцион ӗҫӗсен хӑвӑртлӑхне ӳстермеллине асӑрхаттарчӗ. Кая юлни кайран чӑрмав ан кӳтӗр терӗ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Олег Марков 2013-2017 ҫулсенче ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине каласа пачӗ. Паянхи куна 6,000 ытла ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫал тата 3,000 ытла ҫынна куҫармалла. Строительство министрӗ Олег Марков каланӑ тӑрӑх, программӑн иккӗмӗш тапхӑрне ҫурла уйӑхӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн ҫурт-йӗр строительстви валли 10 муниципалитетра контракт тунӑ ӗнтӗ. Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче ӗҫсем кая юлса пыраҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр ӗҫсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле. Программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрне пурнӑҫлама хатӗрленмелле терӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре 15 пляж, 17 шыва кӗме юракан ятарлӑ вырӑн палӑртнӑ. Республикӑри чылай районта шыва кӗме ирӗк панӑ вырӑнсем пачах ҫук. Ҫынсем ӑҫта килнӗ унта кӗнӗрен инкек курнӑ. 19 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен шутӗнче ачасем те пур, терӗ гражданла хӳтӗлевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров. Ларура час-часах рейдсене тухса ҫӳреме, ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илтерсех тӑма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ҫулсерен республикӑра вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пуҫлӑхӗн тата муниципалитет ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл 9-мӗш хут иртрӗ. Хальхинче хӑнасене Куславкка ҫӗрӗ йышӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата муниципалитетсенче тӑрӑшакансем ӗҫре кӑна мар, спортра та маттур. Куславкка тӑрӑхӗнче иртнӗ уява Чӑваш Республикин кашни районӗпе хулинчен килсе ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш раз эпир ирттернӗ Урмар районӗнче ҫакнӑ. Халь кашни ҫул уже 9-мӗш раз иртет ку соревновани. Главасене килӗшет. Кунта вӗсем спортпа анчах тусламасть, хӑйсем хушшинче тӗл пулса хӑйсен проблемисене обсуждать калаҫаҫ. Пухӑннисем 2 кун тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ, ГТО комплексӗн нормативӗсене пачӗҫ, футбол, волейбол енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ишсе кире пуканне ывӑтса мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Унтан утӑ ҫулакансен тупӑшӑвӗ пуҫланчӗ. Ак ӗнтӗ утӑ ӗҫҫи те ҫитрӗ. Йывӑр ӗҫ. Улӑхри ҫарансене утӑсене типтерлӗ кӗртсе пӑхма пире вӑй-хӑват, ҫан-ҫурӑма ҫӑмӑллӑх пар. Ялта ҫуралса ӳснӗ ҫынсемшӗн ку ӗҫ пӗрре те йывӑр мар. Тӗллевӗ – уйӑрса панӑ лаптӑкри курӑка пуринчен хӑвӑртрах тата тӗплӗнрех ҫуласси. Ҫулма йывӑр мар-ха ӗнтӗ. Шкултанах тӑваттӑмӗш-пиллӗкмӗш класран уже утӑ ҫулма пуҫланӑ. И студент чухне те утӑ ҫулнӑччӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тата малти вырӑн йышӑнакансене дипломсемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Комбинированный эстафетӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Кун пек мероприятисем питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ интереслӗ, питӗ килӗшрӗ. Хурлӑхлӑ хыпар ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче патшалӑхпа общество ӗҫченӗ чӑваш журналистикинче 30 ҫула яхӑн тӑрӑшнӑ Демьян Филиппович Семенов пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Малла эсир регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр экспозицисемпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем куравра Ростелеком пӗрлешӳ республикӑра пурӑнакансене тата Шупашкар хӑнисене яланхиллех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерчӗ. Килекенсенчен кашниех кунта веб-видеоконференци проектпа паллашма пултарчӗ. Халӗ хаклӑ йышши ятарлӑ хатӗрсӗрех пӗрлешӳсенче тӑрӑшакансем компьютерсем урлӑ пӗр-пӗринпе курса канашлама пултараҫҫӗ. Кун валли интернет тата веб-камера ҫеҫ кирлӗ. Уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансемшӗн меллӗ вӑл. Ростелеком компани тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – тӗрлӗрен информацие ӗҫе кӗртекен виртуаллӑ центр. Унпа усӑ курас текенсем интернет урлӑ онлайн-сервиса кӗреҫҫӗ те кирлӗ информацие самантрах уҫласа илме пултараҫҫӗ. Вӑхӑта та, укҫана та перекетлеме май парать ҫак ҫӑмӑллӑх. Тест мелӗпе 7 куна яхӑн унпа тӳлевсӗрех усӑ курма пулать. Ҫавӑн пекех курава килекенсем видеопрокат, караоке тата ытти ҫӑмӑллӑхсемпе паллашма пултарчӗҫ. Управление просмотром функци тӗслӗхрен ҫӑмӑллӑнах кӑларӑм пуҫламӑшӗ патне таврӑнма пулӑшать. Рекламӑна та халӗ хӑвӑрттӑнах ҫавӑрттарма май килет. Хоккей кӑмӑллакансем акӑ гол ҫапса кӗртнӗ саманта темиҫе хут та пӑхма пултараҫҫӗ. Ку функципе усӑ куракансен шучӗ те кунсерен ӳссе пырать. Паян интерактивлӑ телевиденипе республикӑра пурӑнакан 17 пин ытла ҫемье усӑ курать. Тӗплӗнрех Ростелеком тивӗҫтерекен ҫӗнӗлӗхпе пӗрлешӳ сайтӗнче тата компани офисӗнче паллашма пултаратӑр. Чӑвашпотребсоюзӑн Етӗрнери аш-какай комбиначӗ ҫулсерен производство калӑпӑшне тата хӑватне ӳстерсе Чӑваш Енри республика тулашӗнче пурӑнакансене тутлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Ҫак пысӑк предприятире «Вкусная линия» ҫӗнӗ брендпа аш-какайран тунӑ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Катлет, пельмень, кӑлпасси таранах. Цехра ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Вӑл кунта вӑй хуракансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Ҫынсене пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе Етӗрнери аш-какай комбинатӗнче тӑрӑшакансем чӑн мала хураҫҫӗ. Предприятие выльӑх ашӗпе республикӑри хуҫалӑхсем тивӗҫтереҫҫӗ. Эпир кунне 5 тонн продукци кӑларатпӑр. Унта 3 тонна ытла кӑлпасси, ыттисем пельмень, котлет. Пирӗн продукци Чӑваш Республикинче анчах мар, эпир ытти регионсене те сутатпӑр. Пирӗн продукци тутлӑ, паха. Ҫавӑнпа сутӑнать. Аш-какай продукцийӗпе сӑйланнӑ хыҫҫӑн курава килнӗ хӑнасем тутлӑ шыв ӗҫрӗҫ. Кооператор производство комбинатӗнче туса кӑларакан продукци чӑннипех те паха енсемпе кӑна палӑрать. Комсомольски шыв питӗ тутлӑ. Пылак та минераллӑ шывсем. Комсомольски районӗнче вырнаҫнӑ предприятире 20 ытла тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсене кремнипе тата ытти минералсемпе пуян ҫут ҫанталӑк шывӗнчен хатӗрлеҫҫӗ. Пылак шывсем тунӑ чухне улма-ҫырла сӗткенӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫак ҫитӗнӳсемпе ҫырлахса ларма шутламаҫҫӗ Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсем. Пурнӑҫ малалла пынӑ май ҫӗнӗ йышши технологисене ӗҫе кӗртме, туса кӑларакан продукцин ассортиментне ӳстерме тӑрӑшатпӑр. Час-часах тӗрлӗ выставкӑсене, конкурссене хутшӑнатпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗме пултарни тата та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать, теҫҫӗ Чӑвашпотребсоюз ӗҫченӗсем. Коопераци институчӗ республикӑри чи пысӑк аслӑ шкулсенчен пӗри. Раҫҫей коопераци университечӗн филиалӗ вӑл. Вӗрентӳ учрежденийӗ ҫитес ҫул 55 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Кунта абитуриентсем ятарлӑ курссене ҫӳреме, шкул вӗренсе пӗтерекенсем тӗрлӗ специальноҫпе пӗлӳ илме, аслӑ шкул пӗтернисем пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Тӑххӑр, вунпӗрмӗш класс пӗтернисен вӑтам професси пӗлӗвне илме май пур. Институтра виҫӗ факультет, 15 кафедра ӗҫлет. Пӗлӳ икӗ тапхӑрлӑ, бакалаврсене тӑхӑр енпе вӗрентеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне магистрсене хатӗрлеҫҫӗ. Институт студентсене конкурс мелӗпе йышӑнать. Ҫапла майпа аслӑ шкул шучӗпе пӗлӳ илме май пур. Ун валли вӗренме кӗрекен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнчи виҫӗ предметпа тӑхӑрвуншар балран кая мар пухмалла. Е вӗренӳпе спортра пысӑк ҫитӗнӳ тумалла. Халӗ студентсене вӗренӳшӗн тӳлеме чылай ҫӑмӑлрах. Институтра ятарлӑ социаллӑ программа та ӗҫлет. Камӑн ашшӗ-амӑшӗ пирӗн институтра вӗреннӗ, пиччӗшӗ-аппӑшӗсем, вӗсене 10%, 15% скидка паратпӑр. Тата пирӗн института пӗтернӗ ачасем магистратурӑна вӗренме кӗрсессӗн кам хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ, вӗсем те 10% скидка илеҫҫӗ. Кооперативный техникум пӗтернӗ студентсем, среднепрофессиональное образование илекен студентсем пирӗн пата аслӑ пӗлӳ илме килсессӗн 10% скидка паратпӑр. Материнский капитал скидка пур. Кам ачишӗн вӗреннишӗн тӳлет, вӗсем 20% скидка паратпӑр. Студентсене вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫпе тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйту. Яшсемпе хӗрсем вӗреннӗ тапхӑрта республикӑри предприятисемпе организацисенче практика тухаҫҫӗ. Алла диплом илекенсенчен пурте тенӗ пекех ӗҫе вырнаҫать. хуранӗн тата пыршӑлӑх чирӗсемпе туберкулезпа аптӑракансене, операци хыҫҫӑн диетӑна ларакансене ҫӑмарта ҫиме сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑл куҫ ҫивӗчлӗхне тата шӑмӑ ҫирӗплӗхне ӳстерет. Ҫак ҫимӗҫре 17 витамин. Уйрӑмах А ушкӑнрисемпе, Д тата Е витаминпа пуян вӑл. Муркашри чӑх-чӗп фабрики 50 ҫула яхӑн республикӑра тата кӳршӗ регионсенче пурӑнакансене тутлӑ та пахалӑхлӑ ҫӑмартапа тивӗҫтерет. Ӑна тӗрлӗ лавккара, вӑл шутра федераци сечӗсенче те туянма пулать. Ҫимӗҫе хӑвӑрт илсе пӗтереҫҫӗ, ҫавӑнпа та сентре ҫинче нумай выртмасть вӑл. Юлашки ҫулсенче пӗр 30% таран ӳстерсе пыратпӑр ҫӑмарта туса илессине. Иртнӗ ҫул илнӗ 90 миллион, 2017 ҫулта палӑртатпӑр ӗнтӗ 110 миллиона кая мар ҫӑмарта илмешкӗн. Предприятинче ӗҫлет паянхи куна 160 ҫынна кая мар ӗҫлет. Вӗсен пӗрремӗшӗ ӗҫ укҫи вӑхӑтра илеҫҫӗ яланах, уйӑхне икӗ хут ӗнтӗ. И ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, кадрсем ҫителӗклӗ, вӗсем профессионаллӑ кадрсем пурте. Кӑҫалхи ҫул эпир ултӑ цех реконструкцилесшӗн, икӗ тырӑ хурмалли кӗлет тӑвасшӑн. Муркашри чӑх-чӗп фабрикинче хӑйсен ӗҫне юратса тата пӗлсе пурнӑҫлани тӳрех сисӗнет. Чӑхсене пысӑк пахалӑхлӑ тырӑран тунӑ комбикорм ҫитереҫҫӗ. Унта компонентсене мӗн чухлӗ ямаллине автомат палӑртать. Чӑх витинчи лару-тӑрӑва тата кайӑксен сывлӑхне ветеринарсем сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сентре ҫине пахалӑхлӑ ҫимӗҫ ҫеҫ лекет. Хуппи хулӑн, ӑшӗ сарӑ. Тутине республикӑра пурӑнакансем хаклаҫҫӗ. Пахалӑхне вара куравсенчи ҫӗнтерӳсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Элита ҫӗвӗ фабрики 20 ҫул ытла арҫын тумне туса кӑларассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта ҫамрӑкки те, аслӑрах ҫулхи те ӗҫе е кашни кун тӑхӑнса ҫӳреме килӗшекен кӗпе илме пултарать. Хак енчен те, тавар тӗсӗн пуянлӑхӗнчен те. Предприяти хӑйӗн продукцине Вестер брендпа кӑларать, латынь чӗлхинчен вӑл «сирень» тесе куҫать. Тавара кашни сезонта ҫӗнетеҫҫӗ. Продукцие Европӑран кӳрнӗ мамӑк пирсене усӑ курса ҫӗлеҫҫӗ. Пир-авӑра пахалӑх енчен тӑватӑ хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кӗпене 150 хутчен те ҫуса тӑхӑнма пулать. Унсӑр пуҫне ҫӗвӗ фабрики ача-пӑча япалисене уйрӑм тимлӗх уйӑрать. Хальхи пахалӑхлӑ оборудование усӑ курса кунта экологи тата ача сывлӑхӗшӗн хӑрушсӑрлӑхлӑ кӗпе туса кӑлараҫҫӗ. Вӑл таможня канашӗн техника йӗркипе пӗтӗмӗшле килӗштерсе тӑрать. Элита туса кӑларакан тавара пӗтӗм Раҫҫейӗпе пӗлеҫҫӗ тата юратса илеҫҫӗ. Продукци питӗ лайӑх, килӗшет, материалӗ питӗ лайӑх, ҫӳреме юрать тесе каласшӑн. Пасарта ҫӳремерӗм, кунта выставкӑна килнӗ те, выставкӑрана килсе кайрӑм те, рубашкине те. Тӑхӑнатпӑр унта, ывӑл валли те унта рубашкӑсем илетӗп эпӗ, упӑшка валли те илетӗп. Вӗсене питӗ килӗшет. Материалӗ хӑй те ҫемҫе. Элита ҫӗвӗ фабрики пӗлтӗр социаллӑ яваплӑх енчен республикӑра чи лайӑх предприяти ятне тивӗҫнӗ. Ҫынсене фабрикӑра ӗҫлеме меллӗ пултӑр тесе тӑтӑшах ҫӑмӑллӑхсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ тата ҫӗрле ӗҫлекенсене киле ҫити автобуспа илсе ҫитереҫҫӗ. Тавара Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчи фирма лавккисенче тупма пултаратӑр. Сӗт, турӑх, йогурт, хӑйма, тӑпӑрчӑ, Ядрин молоко заводра пурӗ 40 ытла тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те, ытти тӑрӑхра та вӗсене тахҫантанпах хаклаҫҫӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑну куравра тӑратнӑ стенд патӗнчен те халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Паян эпӗ садран килнӗ чухне выставкӑна килтӗм. Кӗрсе курас-ха терӗм. Пӗтӗмпех питӗ лайӑх оформлять тунӑ, тем те илсе килнӗ. И ядрин молоко, йогуртне тутанса пӑхрӑм. Питӗ аван. Пӗтӗм продукциях пӗтӗмпех килӗшеҫҫӗ. Сире пурне те сӗнетӗп ядрин продукцине илме. Эп ҫак ядрин молоко фирмӑри творога питӗ юрататӑп. Мӗншӗн тесен вӑл йӳҫӗ мар, унта вот именно зернистый вӑл. Ытти фирмӑсемпе танлаштарсассӑн ҫак творог вӑл йӳнӗрех те и тути те ун питӗ тутлӑ. И пирӗн семьяна вӑл питӗ килӗшет, и эпир ӑна постоянно илетпӗр те ҫиетпӗр. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗн продукцийӗ тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӑл республикӑри чи пысӑк сӗт-ҫу тирпейлекен завод шутланать. Тӗрлӗ куравсемпе конкурссене хутшӑнса яланах малти вырӑнсем йышӑнать. Регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава эпир кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Пирӗн продукци пӗрмай сарӑлса пырать. Ядрин молоко пӗрлешӳ кӑларакан хӑйма, уйран тата ытти продукцине халӑх юратса илет, юратать. Кураври апат. Апат-ҫимӗҫпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Сӗт юр-варӗ кӑларас тӗлӗшпе пӗтӗмӗшле лару-тӑру мӗнлерех пулнипе кӑсӑкланчӗ вӑл. Ядрин молоко заводра кӑларакан продукци вара апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ енчен мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Паха чӗртаварпа кӑна усӑ кураҫҫӗ унта. Ҫавӑнпа ҫынсем те Ядрин молоко таварне юратса илеҫҫӗ.